a croeso gan ysgrifennu chi gyd, a diolch yn fawr ymuno ni unwaith eto. Croeso ni podlediad Rugby Cymru. Heno ar y podlediad, ni edrych yn ôl ar gymau'r yr wythnos diwethaf yn y gynghrair, yn trafod carfan newydd Steve Tandy a Chymru, ac yn edrych ymlaen am y penwythnos olaf yn URC. So croeso boys, popeth yn iawn efo chdi, dau? Grêt, diolch. Croeso. Popeth yn iawn, diolch. Edrych mlaen i ddiwedd y tymor nawr. Mae wedi bod yn rhyw dymor hir ar y cyfan. Wedyn, edrych mlaen i choi fach dros yr haf. Yn bedant. Yn bedant. Oce, awn ni dechrau yn golwg gyda'r nos Sadwrn ym Mhenelont. Beth oeddech chi'n feddwl o y gêm olaf yn High Bradley a'r ffordd mawr yna? Canlyniad teg i gwylch? Ar y cyfan, fi siarad lot o'n gyda Dafydd yn gwaith fel chi lli dychmygu. O'n i wedi gyrru mewn, fi siwr dde'n aros i fi yn y carpac, oedd ni'n gyrru mewn bod yn llythrenol o dyfe baner mowr ddi y gwelch yn chwifio wrth bod fi'n gyrru mewn, so oedd hwnna'n gret, a cwrdd oedd fi lan y swyddfa fi fyd, so. Ar y cyfan, dyw ddim yn sioc, pac y gwylch yn amlwg yn syrenu. Fi credu ail hanner, hanner cynta, un tîm oedd yna, lot gormod o penalties ac yn y blaen. Pac y gwylch yn rhy grif yn ni ar y degau a roi ni gormod i ffwrdd a cardio melyn ac yn y blaen. O'n i'n heiddi gael ei gosbi. Ail hanner, chwarae ni lot mwy o gêm, ni de. O'n i'n meddwl, y ryddid oedd gyda fel boes fel Max Page, dod ni'n omyn i gêm, sgor ni ceisiau dda, fi credu gydw ni cwbl o ceisiau mas yna. Fi credu bod y gweilch yn heiddi ennill, ond fi credu, y penalty count yn ridiculous erbyn y diwedd. Fi gwybod mae Nigel Davies i siarad lot am hwn. Fi ddim yn credu oedd y dyfarnwr wedi galw'r scrum neu nifer o scrums yn deg. Fi credu, a mae fe lawr i dehongliad y dyfarnwr wrth gwrs, a fi ddim eisiau mynd erbyn beth maen nhw'n wneud y dyn yn y canol sy'n wastad yn bwysig, ond fi credu oedd na gyfnod rhyw 50 munud mewn i'r gêm, ail hanner, oedd scrum ni yn edrych yn dda, oedd i'n meddwl Josh Morse yn ei wahaniaeth mowr, cydd Henny Thomas ar y degau neu'n dda, Harry O'Connor pan dath ymlaen. Fi credu o'n i anlwcus iawn mewn rai y degau. Fi ddim yn credu oedd wedi dyfarnu'r y breakdown digon dda chwaith. Fi credu un o breaks Max Page tua 60-70 munud o dan pist y gwelch. Oedd Boshoff, fi credu oedd y glir ar ei benluniau, ond fi credu oedd pawb yn siarad dyla lan gyda'r gêm, oedd Max Page i gloi pawb, bod y dyfarnwr yna, rhyw eiliad o ddwy wedyn, oedd e'n ôl ar ei drad a oedd e'n turnover. Ond mae hwnna'n digwydd yn pob gêm, a diwedd y dydd, collon ni'r gêm yn y hanner cynta, a gathon ni cyfle hyd nod gyda'r scrum pens i ennill y gêm, ond mae fe'n stori y tymor i ni, a fi'n cytuno fe Mae'r Carwyn. Mae'n just gormod o gêmau gallen ni di ennill, adre ac i ffwrdd erbyn tîmoedd mowr, yn darbys mowr, a ni'n walu fe rhyw ffordd i gilydd un hunain, trwy pens, chybod, cosfi'n hunain neu penderfyniadau twp, chybod. Gareth, ti'n cytuno? Wel, cytuno 100%. A fi'n credu, mae'n rhyw batrwm ni wedi gweld trwy'r tymor mewn ffordd, le ni wedi cael yn hunain mewn i sefyllfaoedd i ennill gêm, yn edrych yn reit gyfforddus bod ni'n mynd i weld gêm allan, ond wedyn yn y munudau ola'n chwythu fe, fel edrych nawr ar y tair gêm ola'n unig, so colli Gaerdydd 8-20, 4-20, ar ôl 67 munud, fi'n credu o'n i rhywbeth 3 chais ar ei o blaen nhw, cwbl o gardio melyn, colli'r gêm. Rhywun beth erbyn y gweilch, a eto fi'n credu falle oedd perfformiad y Scarlett yn yr dechrau'r ail hanner y trydydd cwarter na, dath hwnna'n nôl â ni mewn i'r gêm, falle le o'n i'n mynd disgwyl fel oedd pethau ar yr hanner, o'n i'n disgwyl y gweld chydig bantau, so fod nôl yn y gêm yn cystadlu yn y 10 munud ola, oedd hwnna'n surprise fi, ond eto disgybleth yn gadael ni lawr, a fi'n credu
pwy bynnag maen nhw'n arwyddo dros yr haf, mae'n hanfodol bod disgyblaeth gwell dyn nhw na beth ni'n gweld ar hyn o bryd. Achos fi'n credu, oedd e'n penalty count o 21 i 4 erbyn y gwelch ar y penwythnos, a just ti ddim yn mynd i ennill gemau os ti'n cysido 21 o gilli cosp. Pwy bynnag ti'n chwarae. Ti'n mynd i roi gormod o gyfleoedd i'r gwrthwynebwyr. A fi'n credu, hwnna'n patrwm i'r bol enni. Mae eisiau ni weithio ar y disgyblaeth. Mae eisiau ambell i chwaraewr newydd, wel, yn wedig ar ôl y coeddiadau sydd wedi bod yn dilyn y gêm, yn wedig yn yr ail reng, a falle bod angen rhif 10 arall, ond beth sydd ddim yn rhy ddigalon yw'r ffaith bod ni yn y gêm yma. Fe fi'n cofio 2-2 tymor nôl, o'n i'n colli o 30-40 pwynt a ni ddim yn gweld le o'n i'n mynd i fod mewn gêm. O le o'n i yn y gêm yna. Beth sy'n o'n i'n neud mewn ffordd yw troi'r y gêm yma ni wedi colli fewn 7 pwynt mewn i buddigoliaethau, a wedyn yn hydrach na cael beth 4 pwynt mas o'r 3 gêm diwetha, ni'n cael 13 pwynt. A wedyn mae'r tabl yn edrych yn gwybod wahanol. A mae'r diwedd y tymor yn edrych yn gwybod wahanol, ond chwarae teg ar gwelch, fi'n credu, fi'n siŵr wedi nicu tafel ymhellach, ond ar ôl tymor bonkers oddi ar y cae dyn nhw, mae'r ffaith bod nhw wedi dod nôl ennill tarian Cymru yn gweud lot am cymeriad y garfan, a jyst gobeithio bydd falle'r colledion o ran Dewi Lake, Jack Morgan o'r hynna, bod nhw'n mynd effeithio gormod tymor nesaf, yn amlwg hwnna yw'r pryder, dyn ni'n meddwl o safbwynt y gwelch, yw bod y profiad maen nhw'n colli, os mae chwaraewr prifadol dan nhw, ond ti'n colli 2 arweinwr mawr yn Lake a Morgan, pwy sy'n mi gamu lan i'r rôl na fi'n credu fydd y prawf mawr iddyn nhw tymor nesaf. O, bendant. A hefyd cofio llynedd yn ei colli byd ar tips, tibric. Ie. Pan ti'n meddwl mae 4 wedi mynd rwan dros y 2 tymor diwetha, mae'n mynd i bod yn her mawr. Just chydig bach i fi fel cofnogwr y gwylch. A ni yn domineiddio yn y scrum yn bendant yn y hanner cyntaf. Ond diwrnod gwael arall yn y line-out. A methu adeiladu o hwnna yn bendant yn yr hanner cyntaf. So oedd yn gêm hollol ffynnu, really, dyd i gwir, ddim ysgwm gwybod y gair. A mae rhaid i gwylch edrych o hwnna, herwydd oedd y sgobr ar annan amser ddim yn dangos y ffaith yn gwylch oedd y tîm gorau yn y hanner cyntaf. A chwarae teg olwyr y Scarlett yn beryglus. A gathon nhw gêm dda, a cymharu hwnna efo olwyr y gwylch, sydd ddim yn edrych mor dda. Ond y diwedd, gyda amddiffyn da, digon o'r bêl yn y chwarter olaf, oedd o'n digon yn ei cyrraedd dros y llinell. Ond roedd o'n really nice, really addas i fi yn y gêm gartref olaf i Jack Morgan, i fod cael y cais pwysig i ennill y gêm. So, ond yn y diwedd, o'n i just about yn heiddi ennill. Oedd e'n, o chi wedi mynd nôl i beth, cryfder traddodiadus, oedd yr boes teledu yn gweud yr un beth, cryfder y gwelch ers dechrau'r cyfnod ymbarthol yw pac eriod. Maen nhw wastad i bod y mwyafrif o ran pac Cymru hefyd. Sgyn mynd nôl i dyddiau, nôl i dyddiau, Adam, Duncan, a boes fel la fe. Oedd y driving maul, fel arfer, a ni'n meddwl, fel am y llinell y gwelch yn gweithio weddol dda. O'n i'n byw off lot o cymgymeriadau o ran Scarlett, o'n i'n byw lot o overthrows yn yr ail hanner, a eto, ar ochr arall yn draddodiadol, mae'r Scarlett yn grif y cefnwyr fe. Moyn twli fe'n, ond ni'n gwybod hwnnw ar lefel cymunedol reit lan i gemau prawf rhyngwladol, os dim pac dy ti. Ond dim jyst hynny, dim pac. Os mae dim dy ti, os chi eb ennill dehongliad y dyfarnwr chwaith, a chi'n neud hwnna trwy dangos cryfder yn y sgrym, ble
Ie, allai fyny, allai fi wedi cael sawl gair y daf wrth os hyn am hwn. Sim pwynt fi'n mynd ymlaen. Oedd y gêm di ennill y hanner cynta, a oedd dominyddiaeth y gweilch wedi dangos i'r dyfarnwr, oedd boi sy'n sy'n ar y tro'r blaen, yn hen y dyfarnwr, y sgalet oedd yn neud yr, chybod, y cosbi hunain, literally on the back foot. Felly, pob clod i'r gweilch. A ie, fel chi'n gweud, boes fel Dewi Lake a enwedig Jack Morgan, mae fe'n neis i nhw mynd off ar bach o bositif, a nhw dwi'n colled enfawr i ni. Fi'n gwybod dim ond Gloucester yn mynd i, a yn drawiadol, mae chwaraewyr Cymru wedi mynd i ffwrdd i Loegr neu Ffrainc, a do nôl fel chwaraewyr gwell. Maen nhw'n wario falle safon, well, wythnos i wythnos. Wedyn mas yn Ffrainc, falle gyda dymder y squads fyna. Ond ie, a fi'n gwybod sy'n mynd i mlaen mewn fyny nawr, rhywun fel Wainwright yn gadael hefyd, mae hwnna'n enfawr. Ond dyna fe. I fi, jyst a nodau arall o ran y gweilch ar sgalet, o ran bach oddi wrth y ca, a fi'n gwybod, ni'n eisiau gwneud y rhy gwleidyddol, ond mae'n jyst teimlo nawr wrthos y diwethaf, mae pethau wedi troi to, mae'r ansefydlogrwydd nawr nôl gyda ni, ble oedd e, falle gyda'r gweilch. Ers yr cyhoeddiad yna, chybod, Y11 a gyda Caerdydd, mae'n teimlo nawr bod, sy'n gwybod, a hefyd pan oedd coeddiad am Tom Rogers yn dod i'r gweilch, chybod, chi wedi cael chwaraewr hanner fyna, just yn teimlo ansicrwydd, dim bod ansicrwydd i mynd yn gyfan gwbl, ond mae'n teimlo mwy ansicr nawr, ni'n teimlo dan mwy o fygythiau nawr, chybod, a ni'n gwybod mae 2 flynedd weddol dda o flaen ni o ran 4 tîm, ond pwy o'r beth yw i ddeto fe? Ie, dwi'n siŵr dyn ni'n dod nôl at y hwn. Ar hyn y bryd, i fi, mae'n just fel mae'r undeb eisiau'r redig ni ddau lawr. A'r ddau yn ni'n mynd i cael, ar hyn y bryd, heb signings newydd, cael tymor eitha anodd iawn blwyddyn nesaf. Anyway. Fi ddim yn gallu gweld, fi jyst ddim yn gwybod ble mae'r signings mowr yn mynd i dod chwaith. Na. Fi ddim yn Caerdydd wedi sign o'n dda, Scotsy o, mae hwnna'n signing mowr i nhw. Ni wedi colli boes yn dweddar, Jake Ball yn ddeiol, Max Douglas, ni wedi cadw y boi o Bath, Harvey Cookson, a ni wedi rwyddo rhyw bachwr o Leinster. Fi'n siŵr bod fe safon dda wedi bod yn y garfan Leinster, ond mae'n teimlo bron fel ni'n mynd i goffod fel bethau byw off scraps chwaraewyr, falle, neu arwyddo'r, os ni'n lli ffindo gems fel Fletcher, Fletcher Anderson a bobl fel la, arbennig, a os maen nhw'n gallu aros a, aros digon hir i fod yn rhan o falle cynlluniau Cymru arbennig. Ond, ni'n mynd i goffod dibynnu ar recrwtio weddol doeth gobeithio, achos fi ddim yn gweld lot o enwau mowr eisiau dod i lle ansefydlog am y 2 flynedd nesaf, pe bai gyda ni y gweilch pwy bynnag, O, bendant. Oce, wel allwn ni dod nôl at y hwn. Ond y lawr y ffordd, yn noson hynny, roedd gêm cartref olaf y Dreigiau yn Casnewydd yn erbyn Caeredin. Yn y ffodus nad yn nhw cael y fuligolgaeth i Aaron Wainwright, fyddwch chi sôn, mae o'n symud i'r Caerlir. Oes chi unrhyw beth o'r hon, boys? Do, mae jyst yn twmlo fel... Dwi'n teimlo wael yn siarad am y dreigiau, fel yr un peth bron o bob wythnos, ond mae jyst yn perfformiad arall, fel dyw Caeredin ddim yn wych, dyw Caeredin ddim falle'r bygythiad o nhw 4 mlynedd, 5 mlynedd nôl. Yn amlwg mae dan nhw chwaraewyr da, mae dan nhw chwaraewyr rhyngwladol, mae dan nhw enwau reit fawr, ond fi jyst yn credu fel, faint o weithiau, mae tîm y ffordd i'r dreigen gwylio'r tap nôl a'n meddwl dylsyn ni ennill y gêm hyn. Dylsyn ni, ar bapur dylsyn ni ennill ar y cad dylsyn ni ennill. A fi jyst yn twmlo bod hwn yn gêm arall fel, tasyn nhw'n cael yr 80 mlynedd nôl, bydden nhw'n neud siŵr bod nhw'n ennill y gêm by hook o by crook, achos gêm fel un sy'n
codi chi off waelod y tabl, gytre Garedin. Dyn nhw ddim yn Leinster, dyn nhw ddim yn Stormers, dyn nhw ddim yn Glasgow, dyn nhw'n big hitters, mae'n fy'n winnable game. A byddwn ni'n gweud bod targedu Caredin adre neu oddi cartre yn rhywbeth all y tîmau Cymru fo'n gwneud. Ond, just ddim na i'r dreigiau. A fel fi yn twmlo bod yna welliant i bod Lenny, ond fydd na ddim welliant yn y tabl tan bod ni'n gweld nhw'n curo tîmodd fel Caredin adre yn y marn i. I fi, oedd o'n just edrych fel tîm sydd wedi blino. Ar ôl y trafeilio gymaint yn Europe. Oedd y game yn digon da i ennill i ddeud gwir, ond fel y sydd sôn, Carwyn, oedd o'n typical Dragons performance yn dweud. Ti'n cytuno, Gareth? Ie, cytuno llwyr. Mae'r dreigen sicr wedi dod ymlaen yn sylweddol eleni. Mae'n y holl ffordd bron yn Ewrop, yn y cwpan her. Ond o ran, do fel Carwyn, so mae'n Carw gweud anlwcus neu siarad negyddol am y dreigen, enwedig pan mae Owen ddim fi ddim eisiau siarad ar draws cefnogwyr nhw. Mae rhywun i gwella yn sylweddol, ond nhw yn edrych yn blinedig. Gydwn nhw lot o ceisiau mas yna, gathen nhw cwbl o geisiau i, disallowed ac yn y blaen. Dyma'r garfan gorau fi wedi weld y dreigiau am spel. A nid just, fi'n credu maen nhw'n recrwtio'n dda, maen nhw wedi recrwtio'n dda o ran chwaraewyr, fi sôn am Wyn Jones lot, am Lwboeth yn dyfru, ond Dylan Lewis, Angus O'Brien, boi sydd wedi dod nôl ymlaen, sydd wedi falle mynd i ffwrdd neu mynd i rambath arall, dod nôl, Thomas Young, eto wedi bod y gydydd a wedi bod mas o Loegr. Mae boes hyn, gyda chwaraewyr maen nhw wedi datblygu fel Haas yn cedi, mae fe'n anferth am y tîm. Byddwn ni mae fe wedi mynd yn dawel. Mae profiadau mawr wedi bod, ond mae wedi mynd yn dawel o dan yr eida tu ôl rhywun fel Wainwright, wrth gwrs, sef y seren y tîm na. Ond fi cymryd gwaith mae Cedi wedi gwneud, y gwaith cael y rhaw fe, maen nhw'n gweud, mae wedi bod yn arbennig. Ond ie, nhw'n edrych blinedig. Ond mae gyda nhw'r ddawn ar i sgorio ceisio, fi credu maen nhw'n lan o ran be maen nhw'n llun yn y cefnwyr bron mor dda ar ein dyrno fel cefnwyr ysgales. Eto, fi ddim eisiau jwmpo o bwnc i bwnc fan hyn. Fi ddim yn gwybod beth mae Rio Dau goffo wneud i fod nôl yn garfan Cymru. Mae fe'n edrych fel rhywun sy'n gallu newid gêm. Mae wedi dangos hyn Ewrop. Mae lot o boes dda dyn nhw fyna, ond fe yw'r un i fi sy'n sefyll allan. Ond ie, Carwyn cytuno, dyw Caredin ddim, Glasgow yw'r ser fe, Glasgow sy'n mynd am y brig, Glasgow yw rhan fwyaf o tîm, y genhedlaeth air yma sydd gyda yr Alban, y genhedlaeth air yma sydd dal ei ben i'r chwe gwlad, ond ni'n meddwl pob blwyddyn, lot o llewod yn tîm nhw, mae chwaraewyr mowr ydyn nhw fel Van der Merwe ac yn y blaen, dydyn nhw ddim y sgwad, y garfan fel Glasgow, a dylen ni'n sicr bod yn curo tîmau yma. Mae rai targedu y gêm yma, mae rai ni bod yn uchelgeisiol, ond chi'n edrych ar y tabl nawr, dwi ddim yn gweud celwydd, a ni yn yr un braced, Scarlett a Dreigen yn yr un braced, maen nhw'n tîmoedd, mae tîmoedd arall fel, hyn o'r tîmoedd o'r Eidal, fel Benetton, maen nhw'n probably targedu Dreigen a'r Scarlett nawr, fel oedd tîmau Cymru yn targedu Zebra, nôl yn chydig o flynyddoedd yn ôl, neu Connaught, ond drych o gwybod mae Connaught yn ei nawr, maen nhw'n pwysio lan. So gwelliant, ond mwy o waith i wneud i Dreigen. Ond fi'n hoffi y set-up sy'n nhw, fi'n hoffi tia, fi'n hoffi y gwaith mae'r hyfforwydd neu fyna, fi'n credu mae'r diwylliant mae tia wedi dod mewn. Fi'n clywed pethau dda. Fi'n clywed lot o bethau dda. Mae'r cysylltiad dda rhwng y Dreigen a be fi'n clywed nawr gyda rai o'r tîmoedd SRC hefyd. Fi'n clywed cwbl o chwaraewyr Pontypool yn dod trwyddo. Mae'r cysylltiad yna gyda Tom Hancock rhwng y Dreigen a Pontypool yn dda. Casnewydd, wrth gwrs, yn mynd yn gryf. Mae pethau dda yn digwydd fyna, ond mae eisiau
ma eisiau troi'r cornel to i dreigau, chybo? Beth yw, mi'n edrych o'r tabo fan hyn nawr. Chi'n flipo'r result na, a mae dreigiau ennill 24-15 erbyn Caredin gyda'r pwynt bonus am y ceisiau. Mae dreigiau dim ond 3 phwynt o 12 yn y gynghrair. Mae nhw'n gorffen yn 12 yn y gynghrair. Mae tymor yn hollol wahanol. Gyda semi-final a 12. Mae bron yn fod yn tymor lwyddiannus. Ond mae'r ffaith, wel, fi'n gwybod gallen nhw fenni i'ch ben y Scarlett, ond bod nhw ddim yn ennill yn llechi Sadwrn. Mae nhw'n gorffen yn 15 to. A mae fe bron yn fod yn tan seilo be wnaethon nhw'n Ewrop, achos bod i rhedian nhw'n y gynghrair wedi bod mor siomedig to. So fel fractions yw e, ond dyna'r gwaniaeth rhwng mewn gêm, unrhyw chwaraeon yw'r top 10% o'ch na. A fath yna'r dyfder ni'n colli eto'r yn gyffredinol yng Nghymru, ble mae un perfformiad dda yn erbyn Stade Francais fe, nath nhw'n edrych yn y cwarteri, a wedyn Bron curo Montpellier fe. Ond i bai am y fainc dath ymlaen gyda Montpellier yn y cwarter ola yna, ond nhw'n cewri a oedd y dreigiau just mas o'i trad nhw. Ond ni methu gystadlu, so'n credu bydd y Scars yn gwneud e. Dyw Cydydd na'r gweilch i ddweud i byd special yn Ewrop ble ni. Ni methu bod yn dda yn y cynghrair na yn Ewrop hefyd, chybod? A dyna ble mae Lloegr, Ffrainc. A eto, arian a busoddiad. Ond yna fe. Mae chwaraewyr dod trwyddo, mae golau o beth. Just question gen ni symud ymlaen, ti'n sôn am Glasgow na, eisiau dod nôl am Glasgow. Ond ti'n meddwl efo'r fformat tîmau Cymru ar hyn y bryd, fos nhw wedi rhoi rhoi mwy, canolbwyntio mwy am y cwpan her? A ti'n rhoi tîmau gorau allan, cos fel mae Dreigiau wedi dangos, sy'n gallu mynd yn bell yn y cwpan. O, 100%. Fi'n twmlo Lenny a Llynau bod Llynau, Scarlett a Gaerdydd, a Lenny Caerdydd ar gweilch di methu tric. Fi'n credu bod digon o quality yn y carfanau ni i ennill y cwpan her. A peth yw, y gwir amdani yw, erbyn y bloc cynta o gemau Ewrop, gan amla, mae 2 o dîmoedd Cymru bron o fod allan o'r ras am 8 uchaf yn barod pryd ni. Wedyn, sacrifice o'ch rili, cewch am Ewrop, a just rhowch popeth mewn i gyrraedd ffeinal. Achos, a dwi'n iawn i feddwl bod enillwyr y cwpan her yn mynd mewn i'r... Ydy, mae'n so, get through the back door, no? Sim rhaid gorffen nhw 8 uchaf, ewch amdano y cwpan her. A hefyd, fel, dwi'n genfig iawn o'r ffaith bod Gaerdydd di wneud mor dda yn y cwpan her, nôl pryd bynnag oedd e, a di ennill yn Bilbao. Mae just yn... Mae hwnna'n hanesyddol, ond gall neb gymryd off, nos neb yn cofio pwy o'r ffenodd yn seithfed yn y gynghrair. Ond i bai bod chi'n weird nerd sy'n cofio stats fel la, ond... na'r gwir amdani, mae cwpan her na i ennill yn y marni. Fi'n cytuno llwy. Mae boes bod gweud lawr yn Parc Scarlett o hyd ac o hyd. Pan ni'n cael wali gan Bordeaux, Toulon, bwy bynnag, reit? I ennill y cwpan her, pan ennill nhw'n diwetha, curo nhw Gloucester yn y ffainal, fi'n credu. A wedyn, os ti'n mynd o spel nhw nawr, Toulon, ond cyn bod Toulon yn troi mewn i'r, o'n nhw dechrau, gyda Sonny Bill Williams o wari Toulon pryd o'n nhw dechrau, o'n nhw newydd gael promoto nôl o'r Division 2 fe. Ond, ni'n mynd lan ebyn tîmoedd yn y cwpan, Champions Cup. Maen nhw'n well na rai tîmoedd prawf. A ni edrych ar garfan Bath, Northampton, Bordeaux, Toulon, Toulouse, Leinster. A chi'n gweld e, mae Leinster yn targedi'r Champions Cup. Dydyn nhw ddim yn dod â chwaraewyr gorau nhw i Parc Scarlett yn enghraifft, neu Rodney Parade. A maen nhw dal yn ennill. A wedyn, yn anamal iawn, o'ch chi'n gweld boes fel O'Driscoll ar un a dod draw gyda Leinster i wario yn Scarlett, ond o'n nhw'n sto wario home yn erbyn Toulouse neu beth bynnag. So fi credu, yn sicr gallen ni wneud, a dweud i fel ti'n gweud Carwyn, ennill cwpan, na beth si, ennill cwpan, mae hwnna'n hanes, na beth mae'r fans yn joio, tripio mas i Ffrainc.
Oedd y rown Croateri nôl i'r dreigiau, oedd hwnna'n anferth i'r cefnogwyr yna. A wedyn, y siawns sy'n mynd mas eto i Ffrainc. Dyna be mae'n gyd amdano fe. So ie, yn sicr fi credu dylen ni targedu falle un cystadleuaeth dros y llall, ond ie. Okay. Gan i weld beth sy'n digwydd blwyddyn nesaf. OK, dyn ni sôn am Caerdydd a Glasgow. Sgoriodd Caerdydd 2 gais, dwi'n meddwl? Ond yn y diwedd colled yn eitha drwm yn Glasgow. Lle anodd i mynd, ond beth ydych fe chdi cymryd allan o'r gêm? Fi gen i nhw trydydd cais yn y funud gyda last play o'r gêm fi'n credu. Right. Ond fi'n ofni bod deja vu i Gaerdydd rhywbeth allanau bod nhw'n mynd i golli mas ar yr wyth ucha yn seiliedig ar pythefnos ola'r tymor. A fel, mae fi gyfadde, o'n i'n disgwyl gael Connacht yn curo Munster mor hawdd. O'n i'n meddwl falle bydde 1 pwynt o'r ddwy gêm ola'n ddigon i Gaerdydd, ond mae'r anwennill pan oedd yn y Stormers, Stormers neu Bulls? Stormers. A fel, fi'n gwybod gêm gyfartal gaethon nhw yn erbyn Ulster, ond fe sgorio nhw 38 o bwyntiau. Dwi'n mynd gweld Gaerdydd yn sgorio 38 o bwyntiau yn erbyn nhw. Wedyn, Siom i Gaerdydd, fi'n credu oedd yr undeb a pawb yn gweithio bod nhw'n neud i, ddim i fod, ond fi'n credu mae hefyd yn dangos quality Glasgow, fi'n credu dylsen ni ddim chwarae lawr faint mor dda yw Glasgow, a maen nhw ar frig y tabl am reswm, a mae'r ffaith maen nhw fyny na bob tymor yn gweud y cyfan amdani nhw, really, ond diwedd glosiomedig arall i Gaerdydd fydd i fi'n ofni. Wrthos diwetha, fi'n credu nes i ddweud bod mwy o siawns o Gaerdydd ennill lan yn Glasgow na dreu'r Stormers, ond be fi'n gwybod yw. Gathon nhw bach o walad yn mynd diwedd. Ni'n yngofio faint o dyfnder sy'n Glasgow na, hyd yn oed pan mae boes fel, pan mae Sione Twpelotto ddim yn ware, mae frawd yn ware. A mae fe'n gawr yn un anna gyfe. Mae Glasgow yn syml iawn. Nhw yw'r bylc yr Alban efe, nhw yw'r tîm yr Alban i fod yn onest heb, ond i bai am Finn Russell a falle band y mefe. Nhw fel arfer 10-12 chwaraewr ym mhob gêm brawf. Caerdydd nawr 7 nag nhw ar hyn o bryd, a 8 so Ulster, ond mae fe'n 50, Munster 51, Lions 50. Yr unig beth yn ei gweud yw, ydy'r Stormers mynd i roi tîm cryf mas, maen nhw'n yn barod. Maen nhw'n mynd i gael gêm adre yn y play-offs. Na'r unig peth fi wedi gweld, os drop-off mynd i fod, mae un llygad ar y play-offs yn barod y Stormers, ond pan dathon nhw i'n enellu gynharach yn y tymor, nathon nhw'n walu'n un racs yn y sgrym. Mae pac nhw mor gryf. Pob lwc ydydd. Y rheswm fi'n gweld Stormers yn mynd all guns blazing yw mae gorffen yr ail yn golygu semi-final adre hefyd. A gyda Leinster dim ond pwynt tu ôl nhw, mae lot yn nhw chwarae. Wrth gwrs, fel beth sy'n ddiddorol yw, mae Ulster yn chwarae Glasgow, so bydd lot ar y gêm na. Mae Connacht yn chwarae Caeredin yn yr Alban, ond fi'n gallu gweld Connacht yn ennill yn Caeredin, as dyna mae tîm oedd yn neud, maen nhw'n curo Caeredin, adre neu oedd y gartre. Fi'n credu mae rhaid i Gaerdydd cael rhywbeth, as fi'n gallu gweld Ulster a Connacht yn cael rhywbeth o'i gymau nhw, wedyn fi'n credu bod angen mwy na pwynt ar Gaerdydd. Yr unig beth sy'n mynd o'i plaid nhw felly, yw'r ffaith bod nhw'ch ben Ulster am y gamrwy ennill gêm ychwanegol. So, bod nhw'n cael yr un maen o bwyntiau, le oedd nhw'ch ben Ulster, ond mae her ofnadwy o bran fi'n ofni. O ran Munster, fi'n gweld lot o sôn wrthos oedd yn ôl amdano problemau nhw oedd i bant y car efe. Ond fi'n credu maen nhw wedi ddifri grŵp dy fe, maen nhw dal yn garfan dda. So, fi'n gweld mae Ulster i bod yn datblygu'n dda. Ulster wedi mynd yn wan iawn blwyddyn y ddwy yn ôl, o'n nhw'n eisiau iawn y tabl, o'n nhw bron yn kind of forgotten men o Iwerddon o ran 4 ranbarth yna. Mae tîm oedd yn mynd gryf na, fi'n mynd gweld, bydd angen Caerdydd, mae gyda nhw chwaraewyr tynnu mas y bag, mae gyda nhw chwaraewyr, dechrau'r tymor,
fi credu garfan Caerdydd sydd wedi bod y gorau ar bapur. Gewn ni weld. A mae lot o chwaraewyr yn gadael. Mae fe falle mynd i mwyn emosiynol. Fi gweld emosiwn yn rhan o lot o'r nosadwn lawr yn y gweilch i fedrych neu yn ben y bont chwaraewyr yn mynd. So, fi nhw'n moyn, chybod, ni siw bod half penny'n cael send-off dda ac yn y blaen. Cwbl o chwaraewyr arall yn mynd. So gen i weld. Ond bydd e'n talcen caled i nhw yn sicr. Fel dyn ni wedi sôn am Caerdydd y gêm nesau Caerdydd, gan i just cario ymlaen efo'r USC? Dwi'n mynd i Gareth Guinness dydd Sadwn, lle mae Gwylch yn wynebu Leinster. A pwy bynnag maen nhw dewis, maen nhw tîm nerthol fel Glasgow. So fel cyfnogwr sy'n mynd i'r gêm, dwi'n just gobeithio gallwn ni roi rhyw perfformiad i fewn, sgorio chydig y geisiau, cynnart y tîm mynd allan a fwynhau a noson yn ddilyn at Temple Bar lle bynnag maen nhw'n mynd. Ond mae gen i ofn hefyd. Garth o fynd yn gas iawn. Ond os nhw dewis tîm yn eisiau chydig bach o tîms fel mixed team yn eisiau allan yn y cwpon yn y final wythnos wedyn gallwn fod yn anodd iawn. A fel ni wedi sôn i'r Gwylch, mae wedi bod i bob tîm, physically draining yn gyfforol, ac yn bendant i'r Gwylch mwy na neb arall, beth sydd wedi digwydd oedd i cael hefyd. So, dwi jyst gobeithio'r mynd i'ch gallu rhoi perfformiad i mewn a paidwch ar colli yr igrwm. Fi'n credu, gyda nhw wedi ennill tarian Cymru, mae bach o free hit i'r Gwylch. Maen nhw wedi cyflawni gymaint mwy na beth oedd y disgwyl falle 6 mis nôl. Oedd na gwestiynu os fyddai'r Gwylch yn cyrraedd diwedd y tymor. Wedyn mae'r ffaith bod nhw wedi cyrraedd y pwynt i wedi ennill tarian Cymru. Cyn nhw'n joio gobeithio tywydd braf yn nilyn a taflu'r bel o gwmpas. Ddim yn disgwyl nhw ennill. A fi'n ffeindio pan mae tîmodd Cymru bod dim expectation o gwbl, maen nhw'n dueddol yn edrych ychydig gwell, so pwy awyr. Ni wedi gweld tîmoedd Cymru ennill yn Leinster, pam ddim unwaith to penodol yma. A y gêm olaf, dwi'n meddwl, yr un amser, dwi'n meddwl, yn pnawn dydd Sadwn, yn Parc y Salet, tîm sy'n bedwerydd ar 10, fel ni wedi sôn, a'r 30 sy'n 15 yn y gynghrair. A mae rhywbeth i chwarae amdano, just ar gyfer rwy'n derby Gymraeg, ond bendant. Ac hefyd, mae neb eisiau bod y tîm sy'n y worst team in Wales, nac den. So, fel wedi sôn, dwi'n meddwl mae Scarlett wedi gwella yn bendant mae Nigel Davies wedi nôl. A dwi'n meddwl hefyd mae dreigiau dros y tymor wedi gwella hefyd. Ond chdi dau sy'n cefnogi'r Scarlett, ti di tîm cartref. Dych chi'n meddwl ti'n hyderus i cael rhywbeth i ennill y gêm? Mae rhaid i bod hyderus o adre fe. Fi'n gobeithio bod e'n ddim ni siarad amdano yn barod. Fi'n gobeithio bod e'n ddim seicolegol nawr bod ni'n methu cau allan gemau. Mae gormod o what-ifs wedi bod eleni. Mae rhaid ni bod yn hyderus. Bydd pac y gweilch bydd pac y dreigiau yn dda, ond bydd nhw falle ddim mor dda, falle, neu mor gryf ar gweilch. Eto, gwein ni Wyn, Dylan Lewis, mae Brody Cochran hefyd. A fi siŵr beth sy'n wael, mae cwbl o chwaraewyr falle dreigiau wedi cael ei ddim wedi falle wneud Carwyn Gymru, so bydd nhw pwynt i brofi hefyd. Fi siŵr bydd Steve Tandy ar hyfforddwyr lawr fyna i weld y derby Cymru arall. Lot y boi Scarlett i brofi. Fi yn gobeithio, un peth sydd ddim wedi cael ei sefydlu gyda boes dy mewn y mas diwedd y tymor, yw, so'n credu bod e wedi, eto, ydy Nigel Davies yn aros. Fi credu mae fe do mewn, dath e mewn fi credu ar ôl y gêm na erbyn y Stormers, ble gathon ni'n walu'n racks 40-50 pwynt, beth bynnag oedd e. A fi wedi weld y pwysau dod off peel. Hyd yn oed just y pethau, siarad i'r wasg a goffo esbonio i perfformiadau. Mae fe just yn gallu nawr hyfforddi, chybod?
Fi'n hoffi Nigel Davies, fi'n credu mae'n gwneud job dda. Fi'n mynd i weid y Scarlets mynd i ennill, fi'n credu mae'n mynd i fod yn agos. 26-23 o beth fel i'r Scarlets, just. Fi'n credu, beth sy'n mynd i benderfynu pwy sy'n ennill, pwy o'r tîm sy'n gallu chwarae gorau am 80 munud, pwy sy'n gallu rheoli'r cwarter olaf. Be ni'n dieddol o weld wrth y ddau dîm yw bod nhw yn y gêm ar ôl awr, ond wedyn falle bod y fainc yn dod ymlaen a bod y safon ddim yna i gynnal perfformiad mewn gêm. Wrth gwrs, chwarae adre, dylse'r Scarlets fod yn ffefrynnau, ond beth i fi ddim y moyn i ddigwydd yw bod y Scarlets yn cael rhyw fuddigoliaeth swmpus, unexpected, a bod yn, ei ddefnyddio term Saesneg, papering over the cracks. As fi'n credu mae gymaint o waith i wneud dros yr haf, fi bron o fod, odw wrth gwrs dwi eisiau nhw ennill, ond dwi eisiau fod yn perfformiad average, fel bod neb yn meddwl, mae problemau ni gyd yn mynd i chwarae'r dreigiau, achos di hwnna ddim yn natur problemau. Y problem yw bod ni wedi gadw'r buddigoliaeth i fynd yn y gwelch, bols a Gaerdydd fewn y mis diwetha. So, ond os safbwynt y dreigiau, mae'n free hit, fel ddim yn cofio cyfnod le nhw'n dod mewn i gêm o'r tymor yn chwarae tîm o Gymru, oedd yn meddwl bod nhw'n gallu peidio bod y rhanbarth isa yng Nghymru. Wedyn, iddyn nhw, byddai'n byddai'n scalp, ond mae fe'n gyfle iddyn nhw ddangos felly bod fwy o welliant i bod yna beth ni wedi bod rhoi credit iddyn nhw. Ond, dwi'n gweld, game dim, game reit nervous, felly, ond fi'n gweld y Scarlets yn just odd trwyddi o ryw 7 pwynt, felly 6-7 pwynt. Fi credu bydd rhywun fel, fi'n ofni bydd rhywun fel Angus O'Brien yn gael y ffachwyd. Mae fe'n mynd i come back to haunt us o betai, o be fi'n deall. O'n i'n hoffi pan dath ei ni am ryw dymon i ddoi. Dath e fel fi credu chwaraewr carfan pan oedd i cael half penny dal dynnu a boes fel pan o'n mynd off i Gymru. Oedd e'n ware 10, oedd e'n ware 15. Mae'r iserienni le ni. O'n i'n meddwl falle bod siawns i fe galwad am yr haf. O be fi'n deall, fi ddim yn siŵr faint o, so i'n credu mae fe'n colli bod lawr yn y Scarlets, rwy'n i'n fel la. O bell ffordd. So bydde fe'n joio fi credu rhoi sawl cic drosto a falle cwbl o ceisiau arno ni yn sicr. Un beth sy'n pryderu fi fed o be fi'n clywed, un beth fi a Daf wedi cytuno arno, so ni'n cytuno lot mewn dod i'r Scarlets. Mae fe'n big fan o Sam Lawsi, fi credu fe yw'r boi yn y boiler room sy'n neud pethau tican. Os mae Lawsi'n ware dda, os mae Elias, Lawsi a McLeod yn ware dda, neu Fletcher, hwnna yw asgwrn cefen pac ni o bell ffordd. Fi'n clywed bod Lawsi ddim eisiau ware ragor. Fi'n clywed bod fi ddim yn siŵr beth yw'r stori rhywbeth dros cytundebau. Nath e ddim ware yn y gwelch. So i credu mae di anafu. Gyda fi'n siŵr beth yw'r gwir fan hyn, ond os ni angen cadw fe, o'n i'n ofni byddwn ni'n colli fe pan oedd Fafita di mynd. Hefyd, ni'n meddwl bod y drws mi agor, ond ni angen cadw fe. Ni'n bring o ail reng nawr gyda bol mynd. A Douglas. O'n i'n hoffi Douglas, o'n i'n meddwl bod e'n dynamic iawn, yn boi tal, oedd e'n gyflym, mynd i Japan, nag yw e. Ond os mae dyn ni, Elias wedi cael tymor rili dda. Fi credu mae fe'n llon heiddi bod nôl yn Gymru. Mae wastad wedi bod yn dda o gwmpas y parc ac yn y sgrym. Mae linell eleni wedi bod yn arbennig. Fi wedi gweud o blaen. Oedd e'n, fi credu, yn dda yn cystadlu erbyn Van der Merwe. Sy'n obviously mynd i Munster, nag e. A fi credu nawr mae wedi sefydlu yn ôl fel y hwcer gorau lawr fyna, a falle'r hwcer gorau yng Nghymru ar hyn o bryd, gyda'r anaf i Dewi Lake ac yn y blaen. So, bydd e'n diddorol. Ond mae'n mynd i bod yn gêm agos iawn. Gobeithio fydd y torth mawr yna, just rhywbeth i gorffen y tymor. Just cyn i ni gorffen y pod, dwi'n meddwl Dyllun oedd o, Steve Tandy cyhoeddi carfan ar gyfer y gêm yn erbyn y Barbarians, a wedyn y tair gêm yn y cwpl newydd,
Nations Cup yn cwpan cenhedloedd. Be ydych chi'n meddwl o chwaraewyr yn y carfan? Lot yn nhw, ond wrth ffaith mae game yn ebyn Berberins allan o'r international window, dwi'n meddwl. So wrth bod hwnna rhan o feddwl Steve a fforwydd. Unrhyw siocs? Ti wedi sôn am Rio Dyer yn barod. Rwy'n arall sydd heiddi a Bangos o Brain? Rwy'n arall sydd ti'n meddwl pam di o ddim yn y Cwbl boes falle rengol, mae rengol grif dyn ni, ond falle un o ddoi boes rengol y gweilch falle. Fi cyd Deves, Mors, y boes fel la. Ond mae dyn ni, fi'n fach bod reffel nôl mewn, fi gym y reffel, wedi bod yn waren mor dda yn Lloegr ac i tîm dda fyd. Fi'n deall mae Clwyd wedi cael anaf, so ni ddim yn disgwyl enw fe mewn. Rio yn y cefn, dim fi gwybod lot am y backs o gwbl, ond Rio Dyer byddai'r falle'r un mwyaf o sioc fyna, so credu mae'n gallu neud mwy, mae'n gael tymor dda. Mewn tîm sydd wedi gwella fyd, a gwrs dwi'n meddwl am y dreigen draddodiadol, unrhyw un sy'n cael pigo o'r dreigau, fel arfer o'n nhw'r lleiafrif o boes oedd yn garfan Cymru. Ond os wedi cael dewis o'r dreigau, y tîm sydd oedd colli, oedd e'n dangos, chi bod nhw fod yn dda, chi bod? Oedd arfer bod, dim ond Lydia dy Ffalataw oedd yn cael ei dewis, efe, o'r hen carfan y dreigau, a da fe mor dda o nhw. Ond, Rio Dyer i fi, y sioc mwyaf. Max Payne, ond mae'n ifanc, deit amser eto, fi gyda. Fi'n sy'n twmlo, mae wedi bod mae'n chwarae bach yn saff fi'n credu. Fi'n deall mae cwpan y cenhedloedd yn dod lan ar ôl gym barbariaid, ond fi'n credu byddwn ni wedi... Ysdim byd o fi'n erbyn at yn beard, ond fel... Oedden ni really mewn sefyllfa le byddwn ni'n chwarae beard, fi'n gwybod... Fi'n credu bod ni'n bersonol yn mynd David Jenkins, Teddy Williams, a felly... edrych ar hwn, Freddie Thomas neu Ben Carter ar y fainc, fi'n credu mae'r ddoi. So fel, fi'n credu bod ni'n dysgu di'n byd fyny. Ni bydd yn byd, sorry Caz, dwi'n mewn fyna. Mae da fos yn gweud, a fi wedi trio gwylio, ond fi'n gwybod gathau'r hawlan yr cic yn erbyn yr Alban yma. Ond fi'n gwybod mae byd yn neud, fi'n gwybod yn sicr ers i Alan Wyn gorffen hefyd, mae byd yn reoli y line-out na'n ôl sôn. A mae'n hen ben, a mae'n mas yn Ffrainc. Mae'n slabyn o foen, mae'n dod yr elfen corfforol. Pan mae byd yn dda, mae fe'n... So, dyw ddim yr ail reng gorau sy'n i'r agor, mae Carter yn ymlaen yn arbennig i'r dreigau. Daf Jenkins, heb ar ôl Dewi Lake a Jack Morgan, fe yw captain ni fi gyda. Daf Jenkins, fi gofyn i gael ar ôl am ychydig gyda Gatland yn y blwyddyn na ble oedd e'n tymor yn disaster na gyda, ond o ran y perfformiadau a'r canlyniadau, ond o Daf Jenkins fi'n credu fel boi ifanc, fel captain ifanc yn arbennig. A mae fe wedi bod yn captain i Exeter na gwe. So byddwn ni'n, Teddy Williams fel chi weld e'n ôl, collon ni fe yn y 6 gwlad. Ond, so'n siŵr am byd. Yr unig peth sy'n dweud am byd, jyst y ffaith mae'r llinell y gwylch ddim wedi bod mor dda, tymor. Ydy o'r coincidence, y ffaith di byd ddim yna. Falle ddim yn colli. Posib, Fel, does dim yn erbyn yn y garfan, jyst yn bersonol, sy'n ni'n brif y fforddwr, bydde fe ddim yn match day 23 fi. Na. Wedyn, dwi ddim yn siŵr os da ni'n cynnwys yn y garfan. R'un peth controversially felly, gyda Oli Cracknell. Fi'n cael Oli Cracknell yn chwarae o'r gwych, mae fe o sicr o safon rhyngwladol, jyst mae fe'n 31, a os ni'n dechrau edrych ymhellach lawr y lein, fel nes ti Gareth so, mae cwpl o chwaraewyr rhengod ar gweilch le nawr yw'r amser i ddod mewn yn yr garfan, nawr yw'r amser i'r cyfle dyn nhw, achos fi'n credu mae cyfleoedd i wario rygbi rhyngwladol yn mynd i lleihau pam fyddwn nhw'n dod i'r grip gyda cwpan y genhedloedd a bydd y ffocws rili yn mynd ar hwnna. Fi'n gweld fel... Ac gan amla, mae'r haf yn ffines chop
i dymuno llwyth o chreuwyr newydd ar y cyfle iddyn nhw ar y lefel rhyngwladol. Gyda'r gemau yn yr haf nawr yn meddwl gymaint mwy, mae'r cyfleoedd o gael chwaraewyr newydd mewn mynd leihau. Wedyn, wrth bod ni'n dechrau'r broses o mewn i'r cwpan hyn, efo hwnna oedd y cyfle. Fi'n mynd gwybod. Ond fi reit hapus gyda'r garfan yn amlwg, dwi'n credu fydd yn cael ei tymor lawr tipyn ar ôl gêm y babariaid, ond i'r chwaraewyr newydd mae'n gyfle. Mae'n ddiddorol bod 2 o'r chwaraewyr sy'n mynd i cael caps yn chwarae tu allan i Gymru, achos wrth gwrs mae hwnna'n meddwl bod nhw ddim ar gael i gêm y babas anyway, wedyn ydy hwnna'n ydyn nhw just na i hyfforddi neu a fydden nhw'n cael rhywfaint o rygbi yn yr haf gen i weld, ond fi'n edrych mlaen i weld fel pwy fydd yn dewis. Yn wedyn y canol, fi'n credu mae'r canol yr rheng ôl yn bach o fel hotspot i'r hyn o bryd, a mae gymaint o combinations gwahanol. Pob lwc i Tandy'n dewis y chwaraewyr gorau efo ni. A mae'n swnio fel chi sôn, mae Kane James yn mynd i cael cap, just y ffaith mae'n dual qualified. So, y ffaith mae wedi perswadio fo i ymuno'r carfan. Dwi'n meddwl mae o'n mynd i cael cap o fel chi sôn. Dwi ddim yn mynd i fod yn gallu, beth bynnag sy'n digwydd i'r Exeter, dwi'n ddim yn mynd i fod ar gael yn y gêm cyntaf, ond siwr mae o'n mynd i cael o fainc o rhywbeth, just i cael cap. OK, boys, wel, dyna fo am heno. Os rhywbeth ti eisiau i'w chwanegu? Just amgylchiadau i'r porthmin eto, da i allan yn ddyfrin. Chwarae teg. Repping yn ysgol Gareth. Da iawn, boys. Da iawn. Na. Gwych. Mae'n dangos hefyd i ti meddwl. Mae rhaid ti ennill pan mae'n bwysig yn y gêm mawr. A dyna mae nhw'n wneud. War y teg, nhw'n mynd lawr i Glynebwy, a Glynebwy wedi bod un o'r tîm o gorau yn y SRC fe, y Super Rugby fe. Trwy'r tymor, ond da iawn i'n boys, war y teg. OK, then. OK, diolch yn fawr iawn i pawb am ymuno na heno. Wel, cyn bod hir. Nos da. Diolch, boys. Pob hwyl.